Towel. Bath towel. So, ato sa ning ihumol diri ha. Inanay gidlap doon ha. Nag-vlog-vlog naman Ambot lang ani niya eh. Wala di picnic guys. Muna na siya guys, oh. Himbukad na guys. Muni towel nga kuan kanang Putos na na or Tibok lawas. Lain man sa tong face towel. Kani bath towel man. kumot po siya no? Kaya sa una baho man to. Kato nga mga design sa una. Diretso gid siya friend. Oh, ano na narong kuan. Nya paughon. Towel na siya. Oh, nya paughon. Dako gid kay towel no. Ay, nakoy. Nipis sa kano. May na lang. Dara naman ay. Bi bukad ulit, bukad usawi. Wow, it's a magic ah. It's a magic towel. Tibuok di dai lawa. Magic Model towel. sa towel. Okay. Sige, gitsa. Kung kinsa to order, PM lang. PM. just click the link below. Just Towel bitaw. please click the link below. Di ba? So Towel. you can